Fine girls. Fine girls things. Fine girls things. You are welcome to the General Overseer, AKK Mama Van Cat, AKK my place dey, AKK don tey wey nyanshi, meaning original nyanshi dey back, AKK over talent, multiple talent, the see, e scatter my head. See, that mean e don confuse my brain like this saga. AKK le seul général, Ina Okede. Inoto général, c'est photocopie, c'est caducataire. In short, Sierra Leone dey talk say na carbon copy. E choco e taste. E clear. Ava. Boza. Ai, I say, the whole yesterday my phone no dey rest. The one dey hala general, the one say Mama Banka, the one say ara nepem, the one say ara esongore, the one say ara money, the one say ara ngbogondem, the one say the 237 Beyonce, the one say le seje. But ça va, ça va, ça va, na wetin? Una no dey confuse me with name. Una call me one name, I understand. Na wetin? Una confuse my brain. Wonderful thing. See am saga say ma tell una say e don populate, e no do again, na by force. E no do again, na by force. Make always I go read Psalm 109. It is high time. Hey! See am. I say my disciples na wetin dey happen. They say general come oh, the whole Krandas come now. They say na yondo selele. We are looking for you. Where that mean, I say for wetin dey happen na te before we enter for wetin wey we come for here today. Hey, una una. It can only be what? It can only be maps to the entire world. I don see. I don go move some short grade for, you know, I know na summer time this, no man get for move na short short. I don go for under box. Don go move all my short short grade. Then I get for start wear am. See am. It can only be maps to the entire world. Maps to the entire world. Maps na organic skincare wey don come to recure, renew, re-erase, reheal, rebright, reshine all the gonococcus, gonorrhea, that mean crawl crawl wey dey all your skin. You dey suffer na from knuckles, na ring, na this thing, na acne, anything. I tell you say, see am, even a vein disorder, just come, we dey cure am. Our product be very, very, very customized. You understand? Yes. So you dey call my CEO, you dey contact, you dey consult with him. E dey tell you your skin problem, your skin type, then you go know wetin the minglities wey go mix am for you. You understand? Yes. You know say I no fit rub your oil, you no fit rub my own because no get na the same skin color and the same skin problem. You understand? Yes. While you fit dey suffer from skin problem, side chick disorder. I fit dey suffer my own from skin problem. You understand? Beautiful Mama Van Kadri. Afa, we get na two different problem. Afa, e choco e taste, e clear. See, we dey also deal with cosmetic. Everything we get for do with cosmetic. Anything about cosmetic, contact my CEO, you understand? We dey also deal with also wetin? Luxury handbag, 110% original pure leather. You understand? That one handbag, if you hold am for your hand, so see, sef, all man go know say, you see am, you no marry na any kind man. You marry, see am, you marry na, see, na presido. Afa. Your name shall become first lady with that handbag for your hand. So you understand? So they say sape the berry. See, I'm all tie our heart. You understand? No, we use our salary. We just buy that only for all. And so maybe to see, even if no marry president, we just hold that handbag. We know say in our days we be marry presido. Afa. Voila. We dey also get one magic nightgown. Magic nightgown. This nightgown no be ordinary nightgown. This nightgown na touch and carry. Immediately you touch that nightgown, so or you see that nightgown, so wey you don order am, so you just enter the packet, enter, you see the nightgown. So see if you dey suffer from fertility, posa, you don carry triple. See, with that nightgown, that nightgown don come for solve all marital problem dem, all relationship problem. With that nightgown, you no get heartbreak. With that nightgown, say sef if your njomba leave you, your boyfriend leave you, your master talk say, "Baby, I want to divorce you today. I'm tired. This marriage is over 20 years. You know, I'm tired. I'm tired to eat rice. I want to taste cassava. I want to taste ndole." You understand? I want to go and see. You just see, just run go wear that nightgown. See, just wear that so you see am for your skin so close that e dey change your mind. See am, e dey change your mind for the way wey e go remain the next 20 years again inside that marriage equals to 40 years. How far? Hey, hey, hey. Where? See, una no also forget my waist trainer, my body shaper, my belt, you understand, my jumpsuit, then my EC/family, una know wetin dey play, you understand? Voila. Hey, e choco e taste. Some I don wear nyash. Some I don wear nyash. How far? Na for that turn and say wetin dey happen. I wan see my disciple. Dem talk say this so the whole place on social media, e worry. That mean I never even finish with my disciple. I wan turn again so boop. His Royal Majesty King Russia enter my inbox and say wonderful thing. Una know say king dey comot anyhow. When king comot, know say e serious. You understand? Wala. Hey! See am, the only general wey king dey visit, how far? Hey, my place dey. You know, easy. Instead of me, I go meet king, but king dey come for me. See am, my plate tana forget. Hey, who am I? Who am I for a whole king to come and visit me? How far? Hey, I say Russia. See am, Russia bomb enter. So say general, see, are you sleeping? Wake up, tana tuma. The tuma for the guy house afternoon. I said no, king. I who's tuma? Tuma one. How one think about tuma for the kind of way saga the sweet pass tuma? Hey, I said king. King said, shut up your mouth. How can you disrespect His Royal Majesty like that? I said no, sorry, oh, sorry, oh king. I beg, I be sorry. I feel say I talk now, Mama Atalaku. You understand? I feel say I dey na for tumarization classes. King, sorry, oh, on behalf of all the disciples, now help me more beg king. Oh, I'm sorry. I said the whole place. That mean, my people, the whole place na cry. That mean I want turn this. I never finish the live video for WhatsApp. The other one no come on. I never finish. No, I don just confused. That mean, in short, tomorrow no. I say my joke and tomorrow na this small highlight because tomorrow, that mean the packet wey don reach we yesterday. That mean the packet wey don reach we yesterday, my people. Sef sef the one wey una dey see I dey go online so now, did their new saga wey they wan bring and so you understand no? See am, the one wey don reach una general yesterday, did their saga. All the one waterfall washer, how they call it, ex-convict, all the one, they dey beep na beep. That mean tomorrow, all una go shock so. Tomorrow, we change the face of saga. I say, see am, saga, you see am, see am, saga ne, see, no man no wan enter Shark Airline tomorrow. I say tomorrow, saga dey wear na camper. See, we dey carry na Jobala enter show. Any man wahala for no get Jobala. Una go meet other una sugar daddy dem in those days of Idi Amin Dada, make they borrow una their this thing, their Jobala trouser dem because they say e go wuru wuru tomorrow. That mean tomorrow no, saga dey change face. How far? General, see the hot pepper soup I get am. No man, see, oh, una go shock. I say, una see, una put mami canopy for front chair. Una put it for front chair. That mean, all una mop go remain so. Boza. Whoop. See am, una put mami canopy for front chair. Una put alopecia ndum for front chair. That mean, don bad. It's a, see am, cha don wa. See, I no wan call na the other people dem. Because I no want me no man get that mean, tell hey. Mother and daughter went wrong. Hey, hey, my people, my people, see am. Saga rebe tibere tomorrow show. See am, see am, e high like puff puff. Una know wey don put this thing, his inside puff puff. Na so e high so the puff puff wey don mix am. How far? Hey, hey. See am, I can't for can you na langa ngongoli ngongo ngong. I said tomorrow. Hey, tomorrow. Say me say be like say I'll start show 10 minutes before. Late come, there's no late come. You late tomorrow, see we block door. You understand? Yes, we block show. You know if you want. The thing as we block, you know if you read comment section. How far? Hey, hey, my people, see am. See am, it has bad. Child don want. All thing don see the whole place. Una dey see wetin dey happen. I want tell una one thing. There's a setup going up. Let's be wise. More open our eye. Let's be smart. Una understand? Yes. I go. That mean I go explain am for una tomorrow. Una go get am clear very well. This why I told una now for you say let's be smart. Una go get the read this tomorrow. How far? Hey, hey. Abongole song. The Colombian family, see am. Pa Colombia promise una place dey that una page. See am. That una page is sweet pass orgasm now. See am. I never digest. How they call am? Audio from, how they call you, Obina, the last time wey we for show, they say Obina, e audio there. So I say, I go check. I never even finish digest the show, the audio. Posa. Oh, ma tell una, una know na who wey Obina be dey send that audio. That audio, if una listen to that audio, una know na who wey Obina be dey send that audio. Ewe. Una wait, tomorrow una go get am. General, I dey keep all thing na for air. Una go shock. I say audio dey fly for air. You never hear reach your social media. See am, you don land for General phone. How far? Crayfish, Grand Janga, Petit Zo. See am. Petit Janga. Wetin you go do all day so yesterday? Wetin you go climb for their dirty compound? Wetin be the do and so? Wetin you cannot do damage control at this point of time. No, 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 no. I be don warn you. I be don talk for you. Waterful washer. You be go create group after you betray me. You create group. You put waterful washer. You put their, how they call am? Their other pikin dem. You put Emma class. You put big boutique. You put, how they call Malizi. Put them for there. You gang them up. Say make they can't crush me. After wey you don betray me. How far? How you dey hear am? What goes around turn back around. If you don remain naive for deal, yeah, you don already deal with. How far? Chai, mama mia, that one na audio taste. Yo, waterful washer, see am. That one na saga. E taste. Na me, my people, na me I be tell una our last show. Wey I be the closer. Wetin I be tell una? I tell una, una go watch that show. I tell una say crayfish and ex-convict, they dey plan for attack waterfufu washer. Cold war dey go for background. Una feel say I dey play. The following day, wetin happen? Ex-convict can light camera. They already start season 1. I hope say una fit o. Because the audio dey too taste. Una know say I know somebody who knows somebody who knows somebody who knows somebody. And then somebody need my help who knows somebody who knows somebody. How far? Before you need my help, I need everything. Now when I say, don't give me my take them. How far? Because I need to know the journey I dey embark on. How far? Crayfish. But all I say, you must do the right thing. Because na you be the main target. You and their mentor, na una be the main target. How far? Can you tell the community what is going on? Apart from waterfufu washer, can you tell the community what is going on? You better do that very fast. You better do an urgent emergency live video before tomorrow, before I broke, before I not even broke the coconut, before I scatter the table tomorrow. I dey change saga face tomorrow. My people, this one so, waterful wash and crayfish and esco. See, na petit zo. See am, my mommy, only the content wey dey my skin, e be like say ma just do na emergency live video today before tomorrow because my mop dey scratch. Ma, see, I dey gossip for a living. Una no know. I'm a full-time YouTuber. Go see, I dey work for Google. I get contract. How far? Ma tell Njanga. You sue me. The whole Google, you don sue the whole Google. How far? Oh, you want my cash my certificate? How far? I dey take out. See, oh, my disciple, see am tomorrow. Many man bring you wine, champagne, cold beer. That mean tomorrow no. Una go sleep for down. So that mean una say general off show before Wakini scatter. You understand? Yes. After una don peace peace all for inside una clothes there. All una go turn na licky licky ndum tomorrow. How far? That means say, see, oh, mama mia, una no fit understand. E be like say ma just turn the video now so to live show because my mop dey scratch. My mop dem dey scratch. Hey, mama mia, my ear, my ear, my ear have ear, my eyes have seen. Aye, tomorrow, I beg, tag your, that mean tag your boyfriend to tag their side chick to tag their, that mean sugar mommy to tag, in short, equals to, una no forget for tag me rotten teeth. Rotten teeth, me thief. I beg, una no forget, una tag it too tomorrow. So that make can hear e sugar mommy gist. You understand? See am, I say go wuru wuru local jaja. I beg, carry her, carry that ndum. She don for front chair. You get for know who you call a daughter. I say the news wey reach me. Where Papa God, I see am. The person forget. I need to buy the person. We get to do GoFundMe tomorrow. Mo buy the person a Range Rover. Yes, you understand? Yes, we buy Range Rover. How far? Hey, hey. Una say I just dey free me because I know wetin hold, I know wetin wey tomorrow hold am. That mean tomorrow no. See, see, see. Hey, say even if I dey for emergency bed, I must do that live video. John no dey. How far? My people, before una wan see ex-convict wan go light camera. Una no know send him go light camera. Una no fit know. Waterful washer. Ma just, ma give small highlights. Make no man no confuse yourself for background. See, everything is coming out, so you better prepare. You better prepare. Your own. You understand? To bring it. Grand Janga, that your game is over. Ex-convict, you no be pikin. You no be pikin. Come shidon front chair tomorrow. Ma tell you as e dey. You are doing a great job. Oh, ah ah. All man for this street, all man for this street, ah ah. In as much as you don comot, you start rempoko. Ah ah, you are giving up. You give in a content that wey you don bring am. That's a great job, how far? Because if you no be bring that content, the other people no for wake up bring me other content there. How far? With proofs. Crayfish. Waterful washer. Why you no call Waterful washer again say your legit daughter? Now your name don be na queen mother. You forget so soon. How e be the fuel? How e be the give everything? Really? Una come tomorrow. So you know you fear your legit daughter, ex-legit daughter. You go send na ex-convict, make na e come start the game. Then you take am from there. Sotey you go stand for camera. Any man answer e call, you dey fear for call e name say Waterful washer, oh, my legit ex-daughter. Come answer your call. Oh, you call e name, tell e say make am answer e call. You know wetin you get am, wetin we get am, all we don get am, how far? Crayfish, I be warn you my last show. I say, see, I be out on, I say, I be jiga prophetess, jiga. I dey enter like jiga. I be, what I be tell you your last show? You be, my last show, you be so dull. If only you could listen to my message, you will act fast before they double cross you. Before I wan make that show, I wan talk. I don already get am. As stupid for come talk say you and ex-convict, una don plan for attack Waterful washer, and the following day una do am. Was I there? Wey una be the planner, but I talk am before time. You no be fit get the message. So when I be talk say act fast before they double cross you, we dey na street, we dey na field, overtaking is allowed. It's allowed. The earlier you act, the better for you. You don already dey for, e dey na for 60-40. You think say you dey outsmart, you dey outsmart them, but dem too dey think say they dey out, that mean outsmart you. Last last, who is fooling who? Hey, hey, hey. Le seul général. If only you know. Accès. Time still dey o, till demain. Time still dey till demain. So at any time, we get in till tomorrow 6 o'clock for evening. You better do emergency live o. Just broke am o. Because I already get my take dem o. From wetin wey I first talk out that my show, say you and ex-con una dey plan for attack. You already, you get for ring you a big bell for your head. I no be magician. How far? How far? Wetin you go do? Me? You fear. You send person make am start the game. Then you, the person, you and una agree say after e show, you go do emergency live show, you go pick am from there. As you no be wan disappoint because you see am say the reaction, wetin wey you react, wetin wey you send me go do am, the people's reaction, dem instead react na on you instead. E make you, you dey fear because you know wetin wey Waterful Washer get am. You know wetin wey everybody get am. You understand? So you wan go, you wan make like say you wan move yourself for put na ex-convict for there because e already get a war Waterful Washer for back. You understand? Yes. Waterful Washer don block you. E don block ex-convict. Ex-convict, you talk for your show say Waterful Washer don block you. Oh yes, e no block na only you. E block Crayfish. If I dey lie, Crayfish debunk me. Say I dey lie. Waterful Washer don block you. So at this point of time, wey I don tell you say Waterful Washer don block you, wey you never yet bring am. You know what I got and wetin wey dey. How far? My disciples, tomorrow, pop champagne, pop champagne. Huh? Nzanga, nzanga. Abeg, see am. Una see the video wey I make am, this video na langa video. Na langa video. Normally, I no be even get for make video sef. But I just wan make una small langa video, make una prepare una mind. Ganjanga, afa, afa, una dey here. Your game is over. Na only me, you, na only me, you and water fufu washer. Me and you and water fufu washer. I should cut it. I should cut it for now. Okay. My disciple dey say ma cut am. Ma broke the remaining coconut tomorrow. You understand? Na only me, you and water fufu washer. How far? You so, eh? You be the highest devil. You be devil on earth. Water fufu washer na bad pikin, langa pikin. He ajaja wey no get focus direction. Na greed. Langa. Put it for side wey e dey today. E come online, dey insult innocent people wey dem no do no nothing. Because you give it small coins, chicken change. E head go gaga. But thank God today, say e don dey feel am. E don dey feel am. E don get to that same point. Karma is real. But the karma no go be real only for you one. All una. Meaning, una don una eight. Una eight in numbers. All una so. Tomorrow una dey go down. Down with the reality, with the truth. I believe say at this point of time, you already know wetin wey I dey talk about. You already get some small clue. Small. So the earlier you light your camera before my live show tomorrow, 6 p.m., to ginger my positive community, to make them feel happy. You understand? The better for you. How far? Na me be the general. E na okay dey. I no dey rush. I take am na molo molo. If you be for my position now, so if you run like 15 emergency live video, only for broke am, scatter the table. How far? Ah, my positive community, una place dey. They say positivity pays. You understand? It pays a lot. You understand? Always see am. I no want make the video over long. My mop dey scratch because if I no stop the video now, I go talk. They go see tomorrow. Tomorrow. How far? Negative camp, how far? Mami Canopy. Wado. Wado. Ma dey salute you inside water fufu washer pima. Wado. Mami Canopy. Stop that your stupid and rubbish nonsense. Wusai Bella dey? Bella Fountain, I go need you tomorrow. Honestly speaking, what you are preaching is good for peace. But that, you see that woman, she's not a peacemaker. She's the highest snake. Snake. Una come tomorrow, una come get the hot pepper soup. Mami Canopy, Lily Lilith. I will deal with you because of my son. If you say I be don ever leave you, I be dey dig you. I be dey dig you. Your matter just come reach me so. If you talk the truth, if you tell the community why you don change to become, you want become a motivational speaker. Oh yes, can you tell the community the truth? You cannot. And you cannot turn to a motivational speaker without doing the right thing, without apologizing to all the people you have wronged, especially to my son, His Royal Highness Igwe Sisiku, aka Nissan de la Belgique. You get wish, you get pie for your belle. For light camera, you vlog a whole Sisiku. See am, you must see am, you must kill seven cow. Seven cow before this saga end. Hey! Marine spirit, marine spirit. You get right for talk say I be marine spirit. You get right for talk say I be marine spirit. You understand? Yes, because tomorrow you go see shout again. I tell you people, she's a marine spirit. See am, I go make you turn mumu for this street. Afa. Peace out, my community. Jah Rastafari, I want see somebody give me kayo. I wanna taste. Tomorrow, tomorrow I must smoke banga. Any man wey dey smoke banga, trust that person at your own risk. The saga wey dey warm up. That mean three way. That mean the saga dey three way saga wey dey warm up. That mean tomorrow una come, a lot of things dey dey, and I dey prepare. I don already prepare all my mateki dem. Prepare all my mateki dem. I no go look who e face. I no dey look who e face, whether e be my mami, e be my papa. And wallahi tallahi, wallahi tallahi, whether e be my mami, your audio comot wey you dey curse me, wey you dey talk about me, I no care who you are. Eh? Ma just hear some person come and say, "Hey, no, General, beg, forgive, let go." I go join you inside, curse you blue black. That mean finish you for these streets. The streets, e don get rough for everywhere. Everybody una prepare because the saga go rebeti berry. See am, make all man pause, una break, una, that mean una boycott tuma because this saga go sweet pass tuma. This saga go give belle. Afa. I love all una. Always maintain a clean heart, a good heart, so that when it come to you, you go jump and pass. Afa. Clean your hearts and enjoy your blessings. When the heart is clean, the beauty, the surface, without makeup. You understand? Yeah, you just put a small lipstick. You understand? You put small eyelash. Afa, but no powder. You understand? Voila. You spray small perfume. It smell good. Afa. Yeah, I know say my disciples, they will say, "General, General, you too talking parable, General, na wetin?" You know why I make the video? Because I want make am una langa rice. So that tomorrow, una no go even know wetin dey play. So that una go dey hear, una go dey shock. Una go know say the streets, the policy for this street, the hippo hippo for this street is too much. Aram bongo ndem.